نخدم ليميسيون الا مانيير دي ماتش دو فوتبول اللي نلعب زيك دي تودرين، نلعب هي ما نعيا. ونسينا راه 90 مينوت نلعب هي ما تعيا. لي زور جو الجزائر ولاش لي زور جو نلعب هي ما نعيا. ذا شو كني نظن لك امشي سقارن ذا شو كني يغني ولاش لي زور جو نلعب هي ما نعيا. ما بالوقت ولاش تماركي نلعب زيك تسوي نلعب لي بوت تسوي نلعب سليب بوت هذا تينيو بون من صوت 12 بوت نحبس. نحبس انا يمكن نخدم لا ميطو نماركي من ماركا 3 4 بوت نخدم لا ميطو بعد نلعب ما نعيا. سي سا وي شوي كان يمير ولا شو لافاف وكل لا فيفا وتسكمني منزل نبدل كل راجل دي فوتبول لا فيفا لا يميرني مي كل وقت ديريجي نكوني تدري نخدم لا لوا دي فوتبول نظن. كنا نوتر ريغلومون هذا نظن نلعب بلا لي زاربيط بلا لي زاربيط كوني فرونسي الكفر يرنو بيان لعب العالي تنسمك تايتي دردوره نخطي. لا ماني هذا ما والله صح عندنا صح لا ليسبري سبورتيف ابسوليومون تدري صح ليسبري سبورتيف وي انا وقت انا كان اكيد يحس بقدارك السنين ذاك اللي يسمح لك دير يسمح هذا هو تكفر وخلاص ابسوليومون. داير واحد البينالتي يقبل البينالتي ابسوليومون لي زاتاكون كويس لي ديفونسور كويس كنا نسينا 4-4-2 نا تاكيني اون كوني با ساتاكي كويس ريغلومونتي كي جابتو راه لو 2 لو 3 لو 4 لو 11 ان ليبيرو ان ميليو اوفونسيف ميليو ديفونسيف نكون عاود البيت وخلاص على طاك هناك تديفوندي ليك والله راكني وي شوفي الاستاد كي كان لك نقدر نلعب ان غارديان هذه لعب شطوح غارديان بعد صغاريون اي طوره تاع الصلك شتيني ود تاع راسي في الخدمات اللي غارديان خدمها هذه والله بون سونت لا لي زافونسون لا avec les défenseurs لا avec سي فري وزرا ما نسال دروان نديبوزي دروان اللي قال لك نسنو فوتبول نوتر مانيا وي لو انت خدمنا كاكيا شو اسيد شنو الفون كم الفوتبول صالة كيخدمنا كاس تاع نوتر فوتبول صالة كي تسمى فوتسال يسمى ثور ماشي فوتبول فوتسال ليه d'ailleurs même les coupes la coupe d'Afrique la coupe du monde futsal شنو الفوتبول دي فيلاج فوتبول فيلاج il y aura pas un règlement نزيك نسجلوا ريغلومون نزيك نقدر on peut créer des tournois كي ابسوليومون ما كذاش راه ديني راه كويس كي شوف غادي ندير ولا شي طوح لورغانيزاسيون كاع كلي لي زونتربريز دي كوينات دي لي كلوب هكا وي باسكو كي كتولي لورغانيزاسيون لي كلوب الجيريان وي il y a un problème parce que تولي les championnats professionnels et des vraiment c'est des championnats professionnels un acharnement de supporters contre la directive du club, contre un président. Les supporters, supporter l'équipe, تروحوا للستاد. Mais par exemple, il y a un problème. Les résultats, c'est le technique. La direction, اديني راه ينسى نخمم لا بيسو لا ديريكسيون بور شونجي ان تكنيسيان pour la prochaine faire un bon recrutement دونك شمل شي طحين مال الانسان اللي يلا باش يصرف
La violence, hein. Oui. Quelqu'un d'arrêt insan, Akagi. Mais après, le problème, le connaît d'Ilzaïr, c'est le football en Algérie, qui il a plus اسمي خدمه لو بروفيسيوناليزم وخمناها عمليتو لا Oui. لو بروفيسيوناليزم روح نتيليك كرياسيون انتربريز كاكسيون لي اس اس بي اس TSA, le truc. Non, normalement, il a qu'à se rendre déjà, il a qu'à faire le semi-professionnel. Il ne faut pas aller directement professionnel. Il faut préparer des clubs, il faut préparer le public, préparer les supporters. Le professionnel. Le professionnel, c'est quoi? Si tu as un investissement, c'est un investisseur qui dit oui, des clubs, il يخدم بالكلوب. Oui, كمل ولي. Des investisseurs, c'est des parce que le professionnalisme, c'est des d'amour. Des le club au niveau mondial. Je capte tous les moyens. Donc, l'investisseur n'a la dièse, ça investit. Mais ça investit, bah, ça dit ça des ministres. Ça c'est bah, ça investit. Parce que demande le commerce, c'est du commerce. C'est du commerce. Mais le problème des Zaïre, le président, il n'a pas l'autorité du club. Parce qu'ils ne sont pas. Déjà, la plupart des présidents des clubs d'Il-Zaïre, c'est pas les investisseurs. Ils étaient désignés par des membres du conseil d'administration. Le conseil d'administration qui les ont désignés comme président pour gérer le club, c'est tout. Mais il y a maintenant c'est شركات كلهم كيستثمروا les sponsors. Et le club, par exemple, le club, c'est des sponsors, c'est شركة فيروس, toujours il y a des problèmes ou chez Dremen. Oui. Mais si, par exemple, il donne un peu Smith les investisseurs par exemple il a la réforme du football en général au niveau de la fédération algérienne du football. Le football il a parce que le système il y a un problème. Il y a un problème. Il a plus de je vais dire d'autorité et le président. Le président, il va venir mettre un gars dans un club à dire qu'il dream bis. C'est un investisseur. À dire qu'il investit. C'est un commerçant. Tu vas il va racheter un club et il travaille. Absolument. Voilà. C'est ça le professionnalisme. Le professionnalisme, c'est comme ça. Après, le supporter, le rôle du supporter du club, le club, il doit être derrière le club. Il se met au supporter et dit ce qu'il est derrière le président. C'est pas comme ça que ça marche. Et en plus, le Smith qui n'est qu'un un supporter Issa Raïs qui dit Smith Ismail il la pression à la direction sur certaines choses mais avec un respect quoi. Absolument. Il n'a pas dit absolument. ماشي توفير ضيجيني فوالا نواقي ياخذ مكان non كي كتولي GSK d'après les renseignements ICR actuellement le club est sur une bonne règle il y a les sponsors et je me dis vraiment où le club il traverse pas une crise où ça y est des joueurs يخدم la grave parce que tu vas خلصنا ولاش إجبار même les stages ils sont où GSK ou توالي سارة par rapport aux stages يتخدم ما خطأ absolument
Et après, le classement, aujourd'hui, on est au deux tableaux, même si on a le rendement quand on le net, mais c'est pas grave, c'est des choses à améliorer. Absolument. Voilà, la stabilité. La stabilité. Il faut avoir une stabilité. Absolument. La stabilité. Tout là, chaque dernier العباد يحملن الكلوب هاكي ما تحملض يعني فريمون تحملض الكلوب حتى تركيا قشنين تركيا عند سلي غاز يهضر لك دفع مانجاس كان وقيلا يموت تاع رحمه ربي سلي غاز اللي يموت ميت ولا وي سي دي سيبورتور يزمر يفكي مانيسا في الكلوب سي دي سيمبول سي دي كوكلوشون كيك سورت نعم كيستار وي كاين شفيرز دا مانجاس وتعطل راه لعناك نعدا هنا وتعطل راه دون لي 12 مينوت فوالا جات اوبليجي نعيا شويه نكمل وليك رابيدمون خلاص فوالا وي رابيدمون كاين شفير اللي رايك تزيك لي سيبورتور ان سيبورتور لي سيبورتور تخدم لي جروب تاع دي لا كرون دو رو كاين ليبوك اللي مزيا لي زاني 90 اللي مزيا خدم هذينا ديوت القهوه دينا لا كرون دو رو زغامات انا سكتي لا بلاص وي تعدين داك كيسي دي جروب ساكنه غير اروح باش نوفر نروح على الاستاد سي تستفلني سنسينات اللي غيجبدن باش نروح على الاستاد فهمتي ولا لا وي ليبوك ني سيبورتور تصنيق اون ديريكت شونيفير سي فريمون سي فورميدابل il y a du folklore un petit peu voilà ils font du folklore absolument après le اذا تحضر الاستاد تروحوا تضفروا اوبليغاتوارمون absolument باسكو c'est un spectacle c'est un spectacle c'est un spectacle voilà. Après, le football, c'est un spectacle. En général, le football, c'est un spectacle. Le supporter, il doit avoir un esprit sportif. Et déjà, قبل تروح للستاد يلقى تجي منظف كلش تجي منظف زعما تربح زعما تخسر هي لي كلوب لو ريال مدريد سندير خسر 4-3 وي سي با سي نورمال ها ça veut pas dire les supporters تفون هذا غصدك الدونيت سنين اللي داخله الديريكسيون كاع تروح لونترينور كاع ديرو حتى لو اس ما تخسر ساكين 3 بيتان اي ولا سو الستاد ديس فوالا تنميرتيك انا وتنادي تربيكولوجيا سكاسك باش انا صراحه ان شاء الله تنميرت يا بونوي كاري على خير سلامة سلامة